So guys, good morning jotono. Tei waisa hai lamsogo ani kwtal video o. Hwnkhe chwng tini picnic thanglainai. Chwrairokno twlangwi yang study tour ni bagwi chwng thanglai tongo. But school jora lama hamyani bagwi bus si thangliya, hwnkhe ba chwrairok hingwi se ma phaibai se main road jora. Because lama kisa congested do, hwnkhe borok phaimaya khana, hwnkhe ba mane turning khaijak jaga kwrwi ta gari ni bagwi, haini bagwi hingma phaila main road jora. Baksa teacher rok bo hingma phaibaila. Borok bwswk excited wnglaijak hai khaprwng lai tongwi hin chwrairok. Wa James, with spec, he? Hingma phailai langko sir, lama hamya ba. Khe chwng banner thewa nalai tongo bus ni bwskango. Oro thenai. Yang kaisa, yang bus khungnwi, yang bus one, yang khe bus two wngnai. Tabuk khe headmaster kisa announcement rwlai tongo tei je kwbanai rokno bithi kwbai ajak rwnai rok hinwi sai tongo oro. Who are vomiting, you get it and have it. You understand or not? Jani ja bus o entry nalai tongbai ha. Yang bus one o thangbai ha jani ja bus. Yang khe bus two. Hwnkhe ang bo bus two o ta. Ani bus ang bus two o ma kanai. Ang le chinta belai nang tongo because ang kwbao do gari phai wanai tongo tma khai nai tabuk. No. Sir, you can sit here. Bus number 2 sasa bo. Isita. Elsa, with your mom. Huh? Surat? Surat with mommy. Ala bus bisi hawa bai khorom hin pai ham play. Finally, tabuk gari choli laha bus. Bus choli. Tabuk khe Udaipur lai laha, but sound system kwrwini bagwi nirang laijak silent. Jotono jani jani gari rok khai tongo. Tei kaisa bus khe sok phaiya kho, ukulok bathak paila ha, chwng first no sok phaila ha. Tabuk actually Bagma o sok phaila chwng. And then finally chwng tabuk Science City o sok phailai laha. Different schools ni kwbangma bus reserve sok phaijak already hinwi nugwi tongna ani uklogo. Ehe twma school rokni sok phaibaikha. Hai sok phaima si borok si dil dil, yang bo kwbangma, yang bo kwbangma hai mela hai chajak. Bangmani si photo rok bujak tongphio, ang khe bujak mali yang rogo hai dil dil, yang bus kwbang hi. Ba, kwbangma borok hai, kwbangma school, specially school ni students rok bai o. Yeah, they're entering now. They came and enter. Haiya, ticket book khaijak borok. Swkang student teacher phaiwi book khai tongrijak. Jotono tak sokphai book khai sanai hwnkhe. Then chwng hawani bagwi ready wnglaijak, but ticket se ready wngya kho, hwnkhe ba bui khe swkang phaiwi ticket book khaijak rok ta, hwnkhe direct habana hwnkhe chwng khe tabuk oro line khailai tongo, then ticket nalai tongo chini teacher baksa staff rok, hwnkhe borok nabai khe chwng phalai sinai. But unfortunately driver chini bus ni driver belai jolojak tongkha because seat tola o se kwbai laha kainwi je kwbajak laha hwnkhe ba at least phataro phano bokhorok tikhlai kwbai rok khe chakhamung ta. Come, come. Entry nalai tongkha tabuk. Hwnkhe oro khe guardian rok ta, chwraini guardian rok phaio baksa. Actually, students rok like 120 rok kanai, hwnkhe along with the guardians, chwng guardian plus teachers, like 130 plus wngo ta. Borok khe entry maya kho. Norok khe cash counter. And then finally chwng tabuk entry rwlakha Science City o. Let's see bahai rok, ang belai excited because ani bo omo first time ani bagwi no ang bo excited wngwi tongo. Nirok no kisa view phunuknai, just outer view. Ang siwi kwbangma borok already visit khai paijak, but je nuya rokni bagwi ang kisa view phunuknai outside. Omo khe Science City view. Hwnkhe oro chini kotor kaisa Indian flag tongo, belai khe kuchuk khe kotor khe khaijak. Then o bisingo hwnkhe to Science City hwnjago omono no, hwnkhe o bisingo science ni bagwi swrwngjaknai rok kwbangma tongnai ta o jaga, tabuk thang nailainai. Hwnkhe o jaga khe baksa students rok omo khe mabaiya kho line bachalai tongo. Bus bangma se naising ha bangma se. Then nailaigra tabuk bahai khe twma rok nukno. Ang bo ha muchungma kwdwkma se, actually phainai hin plan khaijak kwbangma kwdwkma se do, but time maya ble. School paikha tuition mo hai rok kwbang time maya ni bagwi visit khai phai maliya. Then finally tabuk khe school ni hoite phai. Twma ba nuknai khe sagra male bisingo. Hwnkhe omo khe bisingo chwng finally sok phai lai ha. Student school kwbangma, ba student bangmani tini je bangma khe samaliya, but tini belai students kwbang. Hwnkhe ang norokno APJ Abdul Kalam ni je statue phunuknai, bo kwbangma manwi hamya rokno mane thikna khe beraui kaisa statue charwi rwjak ta, hwnkhe oro Science City ni main gate entry first nala hwnkhe bono no puila nukjaknai. Nuknai no ang hwnkhe naidi. Le. Oro no hoite khe le. Bahai wngjak kha cha hano ble. APJ Abdul Kalam ni. Twma twma rokno twi swnamjak naidi himbo. Computer omo keyboard rok, dashboard rok se hi, CPU rok tei omo twma twma machine rok bo rok se no se mix khaiwi se bo. Statue swnai rok haikhe naikhe le part part khe le mungsa chaya manwi hai rungjak se. O jaga khe chwng nuknai Astronomy Through Ages. Abo khe bisingo hai nai khe kisa mwnakma sing swtak khe. Hwnkhe the world is not eternal. Hwnkhe art guri tongmani. This is the sun. Okay? Yes, these are the universe. You can see this. You see that? This one. So the red one, this side one is this sun. Okay? And after that, what comes? Mercury. So that one is Mercury. Okay? And after that, what comes? Venus. This is Venus. This is Saturn and Uranus, and this is Neptune, the last one. Okay? This, you can see that, that is Venus. This is actually the universe. Oro Jantar Mantar rokni bagwi bo kisa phunugwi rwjak borok. Borok bangmani hai mela chajak haliya naigra di ang phano phunuknai do. Biyang biyang school rokni bo sabai bai kha. Naigra si. Omo no line alka do, omo line alka. Oi, kwthang yang bo omo alka wngkha langkha. Yang tong kha tei alka si. Yang kwbang se tongo. Hwnkhe yang saka bo chwng tong thang tong. Hai lengkha borok bangmani tille. Omo hwnkhe tokba, sinjo tokba. Sinjo tok. Omo khe sinjo tokba bupha, yang khe bwsala, bwsajwk rok. Student rok photo bujaklai tongbai oro khe. Hwnkhe bono nugwi ang bo thangwi kisa photo bujagra hin thangmani. Asi chwrai se swkang, ansi swkang hai tongo hwnkhe ba bono habai pai se ang ma hasibo. Nisi nukjakliya ang le solangma se pai khai. Hwnkhe oro Science City o kaisa swrwngjaknai ang norokno phunuknai twma twma bomono chakhe bomono bagwi thang do. Norokno ang ta phunuknai. Hey, touch it. Anywhere, anywhere. Bom, bom nai ni, bom. Let's. Mokol ni bagwi norok twma chawa nang, mokol ni bagwi hwnkhe amla chadi, amlai chadi, tei omo hwnkhe avatar ni. Omo le siniliya ta. Tabuk khe nini bwkhani bagwi le. Nini bwkhani bagwi kaham nangnai hinkhe nwng twma chama nang. Omo ma chanai kamaranga ma chanai. Omo khe jackfruit thaipung bo chao nango. Tei hinkhe sarpang da phu omo khe tamo tang. Apple bo chadi hinkhe nini bwkhani bagwi hamo ta. Tei phai tongbai kho, ba thanai thang kaisa si phainai phai tong kho. Mela hai sing sing tongo. Disco dancing. Tamo mirror image hai na lagi do, bahai no. Olo kok bro mai den painai si do. Hera pheri ode hai khamu. Hera pheri hai ko pai pai ko pai la. Oh, hai samle. Oh. Olo jaga si kha, hai khama lega pai ho. Jaga si thangmale hai khe koproi ma thanglaina ha tala. Bisung. Sebarano hai nuk tongwi khe. Seba photo rok bui tong se siya. Bo o jaga sokole. Nugwi ho. Koproi ma thanglaina. Kwmaliya bwle haile. Koproi sokol mala ha. Omo le tama image ba? Ha? Tama image bro? Rotating image. Uldang pal ho. Rotating image. Omo khe baranai jat. Be lorokma naigra de. Yakung bara bara. Kolok bilangkha. Bara philangkha. Kolok bilango. Giant tua. Omo khe color changing mirror do, changing mirror. Ang phunuknai bahai khe change wng. O naidi, color rino nukya na. Oke, ang oro phunuknai. Tamo khe color nukha na bwle hi. Oro khe color pawo. Hai khe naikhe color kwrwi. Yang blue. Omo kaisa hwnkhe phan, omo tire no guri rwui, speed khe guri rwui, je korima digi no o chair bo lore koi thango ta omo hai khe. O se first te ang si rwngliya, aswk speed khe se tire guri rwjakliya hwnkhe ba. Koiliya wng tong hwnkhe oro wanjwi masa ano phaiwi sai rw phaila omo hai ma khe khaidi hi. Hwnkhe tei waisa hai guri rw phila speed khe, hwnkhe aphuru khe teisa koi kul hanta hi je aswk korima digi hi koi kul. Yang koi rwkhe yang koi thang phi hi, bono bo se automatically koi thango. Jeswk tire speed khe gurinai aswk speed khe omo koi bo ta chair bo. Hai interest wngjak ang oro bathak se rwngliya, yang waisa yang waisa hai se koya kisa se hai se achukwi twlwk twlwk khe hai koirwi tongjak sila. Bui naising tongo oro khaimani hi try khaimani hi omo hai kwbangma no. Hwnkhe ba lastly ang oro bathak yakai bini chance. Hwnkhe oro khe tei kaisa balancing. O ball hwnkhe belai heleng hwnkhe bono nobar si tongo ta omo twi hwnkhe omo control check khaima o jaga thangwi. O hakor tei haro se tongma si isi haro manliya hai lai kupai phlangkha phirok pai phlangkha hwnkhe last o khe kwlai se paila hai se. Maliya. Mission fail wngkha, khaimaliya omo le. Hwnkhe tabuk khe kisa naila ha aswk, o je expectation kisa fun wngkha, science fun o kisa interest wngkha. Then tabuk chwng bahar thanglainai baire o kwbangma school ni students rok phailai tongo. Chwng khe belai kisa borok se bui khe whole school se phaio do. Hwnkhe naidi norok ang phunuknai just like a fair, mela hai chwng tongo naidi. Phainai phai tongo, thangnai thang tongo. Ur thangnai khe kwbangma aswk. Phainai bo aswk kwbang. Mela hai se sible tini le pal male tini ba tama hake mang borok bang sagra male ba tini bang kola hana. Ma phunang ma hanliya. Chini group rok thangwi already bus o de asok tonglai kha tang si silgera le nai kadi. Borok bang man. Ai full se ye him phailai tong bai ko him entry maya khorok tong ko. Bisingo bus kwplo te entry maya bus kwbang. Sanglai liya. Tara sa se kwbang ko borok. And tabuk khe chwng Science City naibai ha. Ang le science phano belai interest, enjoy khai phele ha. Students rok le bwswk enjoy khai kha samaya. Tabuk khe chwng Khumulwngo thangnai. Aw jaga hwnkhe chwng pet puja khainai. Bohogo kisa petrol ma dana ha. Ha, kwrwi kha. Boni pore o nai nai no in returning chwng Bormura hai jemano maya. But unfortunately tini Tuesday ba Khumulwng Park opening ya close ni bagwi chwng aro halai mani sinai. Then instead of that chwng plan khai tongo Sipaijala haphainai hai khe ba Bormura Park hawi yang teleporting khoi thang sinai ta. But praise God ang tini kwbaliya gari pheliya. But hopefully till the end kwbayang nai ang asa khai ta. I forgot to eat this one. Hingke tabuk khe Khumulwng chwng yang bypass twi thangwi, shortcut thangwi, mai chalai sinai. Kotha kaisa bus le? Eat cotton candy. Eat. Yo. Sound system kwrwi ba borok borok rwchapnai ma tonglaijala ha. Joto mo cotton candy twijak mang nwi. Chwrai rok. Yes. 50 rupees. Hingke chwng tabuk mai chalaimani bagwi lunch ni bagwi, dipor mai chanani bagwi oro Khumulwngo sok phaijak, Dukmali hati o, oro hotel o chwng already advance book khai rwjak, haini bagwi oro phailai ha, hingke tabuk chalaiwi boni pore plan khainai tei borok thangwi mano. Khumulwng sok phaijak, ihi Khumpui Academy gana rok, mane opposite o. Oro Khumulwng hotel tongo, o jaga chwng mai chasinai ta. Chajaknai hotel o chwng sok phaijak do, but twma wngkha problem, seat kom belai, hingke chwng like 100 plus phaijak students soho, teachers soho, guardian bai hingke ba baksa hingke chawani bai achukjak ha, baksa khe bachai bathaklai ma tongo hai seat maya, hingke yang achuklai tong belai ham, je chanai rokno ang phunuknai kisa. Chwrai rokno je okhoijak no eno kisa swkang achuk lai langkha. Biyang bisingo bo tongo. Tasty na? Yes. Eat, eat. Eat properly, okay, Kwrak. Don't feel shy, eh? Surat, eat properly. Okay, bhai. Hamcha, James, wah. Don't feel shy, okay, Rudy? Eat properly. Oh, oro khoroksa paikha na. Batch kaitham khe ma chalai sinai. Batch kaisa paila ha, tabuk tei kaisa batch chalai tongo. Bo khe bwrwi rok, maximum bwrwi rok tongo, oro hwnkhe o batch o hwnkhe. Hoi, je mansa chalai di do. Ta lachi di, hwnkhe le opungwi ma thangnai. Chicken. Eat properly, okay? And you are having VIP seat. Huh? Samson, you are having VIP seat. We'll talk next batch. Second batch. And you are also? Yeah. Wait for us, no? Let's have together. These girls. Tabok si ma phaimani chasma. Same price. Yeah. Ma phaimani sa asok murus ma tongo se chwrai chai tongo khe ba. Tabok finally chini time, chini turn sok paila ha. Asalai tongo. Molai bwthai bai laiphang cha khe. Finally, takle bohok se pungla ha. Pungla khe tabok khe, tabok jak bo just mouth freshness ni bagwi. Let me also share. Jeera fry. Buku moto naijak, sinus naita. Bol tin tin cha bai dro se tabo himani bata. Ai gari kawa bata le samalia. Ulta rok phaina ha. Virus wng paile. Samalia tei mungsa khali aro. Ujra re bunai le bohok tin tin chalai se hai se khua mo hai chalai tong ko he. Boro bohok ba ha kala ban. Bas malio. My God, I better stop, stop, nangko. Bohok si kaibri rok cha bai le hano borok ni. Bohok kaibri de ni. Then tabok khe Khumulwng Park o thanglai sinai aro. Mai charwma hotel o good news kaisa mai phai ha je Khumulwng Park tini off kwrwi on mane khula tongnai hi hinkhe tabok chwng aro thanglai tongo. Then tabok khe chwng Khumulwng o sok phailaijak, park gana to ta oro bus stand o hi parking o. Hinkhe tabok ticket khaini bagwi thanglai tongo ticket counter o. Oro Sir Jabez bai chini headmaster ticket nalai tongo ta. 120. Then finally tabok khe Khumulwng Park o borok entry lai tong ha. So, Tuesday close, but they erase it for today, I think so. Because there are a lot of customers today. No, this time they are closing their locks, no? Yeah. So, park khe, tabok berai sinai mani le mai chabai bohok tin tin hi hingmali akhani sa. Bohok kotor thang. Entrance o omo khung si actually attract khaio. Main attraction hwnkhe entrance ni omo khung rok je sajokjak oro tongmani bono hwnkhe omo kaisa, omo kaisa tongo statue, omo kaisa attraction ta. Tei yang bo, yang bo tongo he. Hey girls, this way. Rwjak tongo, omono naiwi norok guri naikhe guri mano ta. Ako, bumung se Khumulwng ba hai khumang ha ta, khumni bumung khumang sing paile ho. Bohok, bohok. Mai chabai doro bohok tin tin bai singmaliya kaham khe. Bohok sili lak tong se bwskango se. Dor, dor khe kwlaiwi. Oh. Okay, you sit. Asap, sit. Do. Okay. See, this Dipjoy, see, all touching. Hey. Maisa baijang sal montri phais paile ho hingmaliya interest kwrwi kha ang paile. Chwrai rok simi ta chajalai tongo hai hul hanliya hai lengka swnglai si. Omo sing sibo thung jaga si. Ang le sele sok la tongmaliya han bagwi si ta phirok sa sini hin. Phirok tong lama bo bo sele jak tong ha. Montri phai tong ha hwnkhe aswk chwrai rok to enjoy khai tong khe ang khe enjoy khaimaliya. Lengma hai bung hai sele la hwnkhe ta phirok tong ha. 4:30 jora se tei 30 minutes se tong kho, oro bising tong bai ni kho. Hai kisa okhanai phorni. Pal thang ha, rang khe tong sini. Mutri phai de bus o hai thui ma tong sini. Then finally tabok khe chwng sok phailai laha, hai hai no chini jaga o, je jaga chini chwng tengmani o jaga sok lai phai phila ha. Hwnkhe chwrai rok belai kwbang kwbang bai laha, ang le kwbaliya luckily. Hwnkhe tabok khe chwng chwrai rok thang bai laha, hwnkhe kisa so bus o je tongnai tong rwk bai kho. Hwnkhe chwng tabok thanglai phai sinai bike bai ma thanglai sinai chwng khe para o. Then aswk nwngnai tini video jotono kaham tong bai di tei hor kaham.